Fitiavanzanaka tantara ny soratany Anaël sy John Sketman ny lalaoviny Anaël, Juliana, Erwan, Isidore, Migler, Kelos, Laboave, Adèle, Orléa ary John Sketman. Mpandrindra sy teo amin'ny lafiny teknika Sketman John. Zazabe. Ah, Jayana. Oh. Jayan. Oui, maman. André roue dileko. Ya, wavze fo mbesa zanke fsa sala se tio Jayana. Tio di sa malaklaka. Atov malaklake? Ya, avze o tiela. Alo mzenga tike vitra tio mbele kwa tio malosti. Oui, maman, avze. Ya, tsisy raha hafa baka nagnantsofiko andre fô. Hitanandre baka ny efa zazaraiky fô zegny mamelogno andre roa ke Iya. Izy zegny efa nagnanigny ny lahatra nagnara amin'ny babanandre. Ke indre tsara zany koa be fianaragna ataova tsara. Kafa tonga l'école mianatra tsara. Lera miravagna mody. Tonga an-tragno mba ndraiky ka misy raha agnampiagna hely za magnampy. Ya, anao ndraiky mama matokisa fô zahay tsy maditra e. Ary za tegna vogno zagnajanao. Ary izy ka taban-tragno akato zahay ka tsy mianatra mama zahay fô mitsabo azy tsisy anao mantotry fô. Ah, izy ndraiky edy tsy voatery andre zegny agnano tabady jiaby agnatin'ny tragno ato fô za zegny ake, za tompona ndraikitra amin'izegny andre mianatra zegny tegna tiako amin'andre ny fianaragna vita soamantsara, vita tsara be todo jusqu'à farany. Zisty magnampignampy za ake fô zegny andre. Nandre an-tragno ato tiako mbô cahier tegna lofisanandre. Ya e, matokisa anao mama. Jayana io tsy mivôla. Al, nankôry mijayana ty? Pare zegny Jayana? Pare. Odio. Odi. Oh, karibu. Mandusanao. Wala tsara. Wala tsara. Nangankôry? Za io miara-mianatra amin'ny Jayana ndraiky Jayany. Ah, mitady zare manao? Ia, ende zay matetiky miaraka mandeha l'école igny ke nde ngaleroa za zay mba direct mandeha agny boka avy eo. Ah, ok. Zare zay ndraiky karaha fa nagnamboatra take. Ah, lero vavy. Oh. Io kun kamaradinandre mitady andre fa andre zegny andeha l'école efa pare mandre ao. Iye, ah, ipetera zegny Jayana alô tsika e. Malakilaky. Alô, pare zay. Bon, aralotsika. Bon, mandalo zay mamany Jayana e. Ye. Tahiny tompo. Atsika jiaby. Mivavy kamarigny donc ipetera ye. Magnanino ndraiky olo tiako atao kamaradin'ireo zanako mba olo sérieux karaha io. Iandry marigny efa mariny lera andeha andianagna l'école za hitsakatsaka andalo amin'ny Yabdo asa idingazy misokatra ndraiky tragnon'ely andro. Odio. Oui, oui. Karakory Yabdo? Karakory ma salaputa zala? Ça va. Te karakory? Atsika anday boss Fa lera may andro. Na fa mifiry zo za baka lera. Za ko ngefa tsisy raha dirany lona afaka ampianaragna agny fô. Alô fô ndraiky atsika za mbola nasa ongotro malakilaky fogna e. Atao malakilaky edy fa hitanao edy lera efa mahay mariny edy. Za tsy ela dada. Iambesa ao fô. Ya, ambesako eto fo ndraiky anao fa anao zay baka dila mora mivadibadiky programme mora magnano mahita marché misy. Mbola nino koragna hitako atsika ambesa za ndeha nasa ongotro malakilaky fô. Ya, atao malakilaky feky fa atsika io andeha.
karakory vita pare alohatsika aratsika iala edy tsisy saisely aminao koa baba misy tapany ndraiky ty hoe navy nohaniko tamin'ny lalagna tary aloha atsaka ilo maloha aza marigny matsiaro zegny e atsika marigny andeha l'école atsika zo agny tsisy marché midriky alohatsika sisiny za position e zako nga anao koa misy raha rignirigninao mandehandeha agny atsika andalo amin'olo abambany ary e alohatsika andalo ary e allo misy kriky maminao meza kriky edy aty ndraiky misy kriky ty alatsa moramora anzay amory sodada milany systématsika andeha amoron-dranomasina agny e alantsika kay business zegny agny boka misy matetiky any misy raha mandalondalo any agny bon agny mety matetiky misy olo malemilemy fagna ia regny fariza alohatsika ezaka madamo adadiny laboaviny adadiny laboavy fa mamoka izo zendra bikazy amin'ny tsy toakatoakanao ohatra zay ao fa mamitoaka kanao mamany de misotro maty tsy misotro maty ino problème mbola azony mafenao fa anao mitoakatoakanao itova fo alo boanigny za inagny iza koa hoany e za tsy na efa toakanao tsy efa navoky anao zala olo mitady vola mama tsy mila taonao karaha zegny tady vola anao mamo isan'andro i vola nama mamo za normal igny vola azonao avagny efa laninao mitoaka i tsy haika edy raha azonao ke misy varany raha ataonao za hoandre za ialanao torimasonao edy ataova fa tsy manabatabazaky adana atsika ody e andeha zavanao mipetelo ala andre amberaka andre rokony take ema izy take izy ko nisy tany nomboagna tsy haiko aby tany nomboany ema na fefo aloko aminazy tsy maintsy mandeha asa eza edy tany tokony ahitaviko azy ke amin'ny bâtiment aketo io ambetsake malao za e za anday za izy anao zaela e asa eza ndraiky peteregna andra fa midi amin'igny izy rio petera oui jaiany andry fa midi atsika koa nefa tokony mody voasiaka zay niany mariny za imboka nahita pasteur nena andika iny nisy raha zay tsy azokonogno raha nivolagniny tamin'ny dimanche igny za nagnontany izy amberiky raha tsy ndraiky araloeka atsika e jaianake izy miambagna atsika ry ambavady ry ia avy zava zary avy ta l'école zegny hiritra mimpagnabo rô zay raiky niany mahita antegna raha ty volambolagna fô zary niany ka mivolambolagna za asioko zary niny taotova aminakileky petera zahava edy rio fa mangelagna aby mizaha edy asa ino edy raha agnatin'ny saignintsike iako viroko nigogna aby aza mizaha izy fô akafirianagna fô agnatin'ny kalandônazy ke iko azo magnaraka raha ataonzy anaro mazava zike za fagneva za loaka sofiny jiaby tsy hoe zegny any zompiny karaha magnangy koa zalahy tsy moeny ratsy fô mafoe marigny mahita izy indre andreky raha mahita za andreky raha mimoemoe tsy efa mivolagna za fô ndraiky zay tsy mivolagna anao fa zay mikoragna raha ta l'école tagny aza volombolagna aminahy kilasitera mikasika l'école akagny no après-midi tsy mbo andeha l'école abdo petera na tokony managna agnarigna petera zegny ke magnano manampagna aminahy aky azo ataotao aminahy samby ny fitondrantegna anazy atsika ty alohatsika petera ialanao izy alohatsika
Zegny dinako aminandry. Bon vent. Miala aminaki. Sady andeha izy ty. Dareka zahoaka andregny tefa tsofo magny nandefa. Tanao Jaian ndraiky Jaiana. Tandre magnaraka raha ataondro igny igny izy efa tsy voantra ray aman-dreny zahava. Zahava loka sofa tatoazy fely. Za ndraiky tsy maniry za tsy maniry magnano igny feky nay za mahita izy igny mahininy fô ary izy koa kafa mahita za erony Jaiana amy dia raiky manjely zare erony misy gong kamaradiny zay miaraka aminazy. Isa lapota zay. Isa lapota. Mampungoe agnarana zegny. Regny tsy avotro ny fiaina azo magnaraka igny navavaka fô zegny fô raha eky navavaka avy fankatoavana ray aman-dreny. Zay sady zegny amy bebolo Jaiany ajano renao sy ny renao mba ho lavandro iainina anao ambony tany. Zay lotsika. Allô. Oh salapote. Karakory. Fanandalo teo koa gny Irpetera, Jaianavy ta l'école zegny lera firavanigny andro fa tsika hiala. Falera mozo. Falera ko ngano red betinao tsisy hitanao zay reny andety. Za mpo concentré tano. Rêve tsika tito satria. Izazabo magnano misy jery be aby igny. Iye te magnano volambolagna hoe tsy haiko ino take fô zare loso agny. Alotsika mbo ody fô tsô vosika tsika. Tsika hiala. Après-midi ka. Zay. Ok dada. Après-midi. Ok. Mama. Oui, Jaiana. À l'école agny zegny misy fivoriagna ray aman-dreny Afuria hoje? Iniany folakandra. Ie. Afiry. 2h30. Atsika jiaby miaraka mandeha agny sa za raiky fô? Atsika telo. Ok, pare zegny zany. Efa namasaka manao mama? Ie. Efa namasaka. Tihinagny. Efa andrefa kony ambesagny. Tihinagna loatsika andeha hinagna Jaiana za zegny tihina. Bana le tongotro lavitra l'école-ntsika akagny mandeha tongotro fô. Ty dadiny laboavy. Dadiny laboavy ne. Karibo. Akory manao ato raha dadiny. Ela tsy hitahitanao ty raha koa fô sara teza. Ty fô akao fô za. Akory mizafika aby ko. Tsara fô zareo. Enao koa fikarakaragna zare tsy raha mora. Akory mi. Tsy etany misy afa tsy an-tragno ka. Raha mamolava. Empaka za hitanao Maireza fô dadiny laboavy ne. Raha fiaretigna fekiko ne. Ary ino madianao matsantsagna ty? Ala, za andeha misy fivoriana ray aman-dreny mpianatra zay amin'ny Rizanoko agny ke. Andeha agnatony zegny za ke. Ala, za mbo tokony andeha agny izy afaka kely mianatra akagny fô antidahigny rô fa tsy etany misy ka ary izy ka tsy ake za tsy afaka mandeha. Ary zazahanao tragno ake. Izy maramboan'ny zazababy akagny? Ie, mboany zazaby agny. Za feka agnano solony ray aman-dreny zafinao. Agny fekanao Ouais salaputa za imiambagna anao tsika andeha l'école. Karakory Abdouma? Ouais salaputé. Ino ma pro? Andeha l'école après-midi dimana kory ka tsika. Atsika hetsika malao andalagna agny ka magnamboatra programme. Ya, sady agny atsika mahita raha tokony atao fa za kony nga efa kamokamo ngy amin'ny boss ty fa izy edy zegny. Ok, aloha tsika.
Ery zovy. Tovolahy, aviendre. Toeza. Ndeza mandre, ne mintagna. Tsy hainao baba io baba. Azomy izy. Izo ze. Vadiny anty baba ro raha mamo lava. Aviendre. Ary zifa dozy. Ino magnantsovanao zay? Mampitra mangala sesy. Alanao tongotronao Yo. Hatsy. Anao manteranga. Azoby magnarana andrety karaha olo foitika amin'ny quartier eto fô tsy haiko loatra zovy andrety gogno. Andre mandeha mintana karaha mitondra saka hely ty ao. Tova présentation. Ande l'école. Mipetrandre. L'école. Ary baba ty mba mahazo ny raha ka. Karaha miady amin'ny karaha miady amin'ny kodina manafo ndraiky boka pronazy. Andre mikomandiana. Zay ko tsisy vola Za mipay, za magnefa, tsisy problème. Karakory zegny salapota. Hoantsika raha tsika tsy andeha l'école kay. Fa zegny edy boka za fa zegny prona kay ko tsika tsy andeha agny. Allo komandia atova 10. Araiky n'olona raiky zany andre ro. Za boka malany 3. Problème zay. Izy metsy asiagna brochette hely. Enao boka ty mafay. Ipaka fa misy andre mangalaky fô malo. Parize. Ino mamatonga anao amin'ny rêve be magnanty baba José? Volana olo. Ary José zegny efa forme. Bon, andre ke malo za andeha mano fa. Salapota. Oui. Tsika konga tsara nandeha ta l'école manafo Ambelany kabaron'ny l'école zegny fa rêve tiako nga efa tsara. Tsy haintsika bra misy akagny zay na fa examen tsika vita ito. Lakitsika alifasa fo rêventsika fa agny ka mandiniky zegny abdofa. Tsika olo fa ny feno lino ka avantage raha be magnano karaha ty. Na voisintsika ndraiky kongotsa izy ty brochette mandeha magnanty io. Na ezany olo igny koa nandeha malalaka tsika mihinan-draha ito. Asa mbola afaka micommande ndraiky zay ko mbola tiako ampiagna hely dose ty. Oana malo leky. Regninao Abdou. Ouais, salapota. Sady perte koa ny petera magnano vavavoka anazy isan'andro. Ratsara be magnano toety vavoka ndraiky andeha fangarony. Tsy hainy zalany afizanty zay reka tafiditra agnatin'ity alanjare vavabavoka anjare. Sady tsisy fahasoavagna azondreo amizay. Aleo mirevy karaha ty, mirevy milamy. Tamangy aza zegny za andeha mano malo. Ndosy la anao fa za higiaky ambesaky rantsika tsy olen'olo. Ya. Milamy gny revo magnano ty anao tsesy asa alohanao mandiniky raha l'école agny lohanao mangotroko mandiniky raha jiaby iny devoir andeha atao. Mbola agny zegny aloha zay revo. Baba José karaha miherotra mbola dosato zala. Manafo andeha taominy nga igny io andeha tondra zizy ody fo iky fô tsy possible. Miherotra be olo. Salapota. Abdou. Miherotra koa baba José la douce tavela io li kao. Ziolo zay. Déborde be la douce koa tsy raparira la douce. Aloha ndesitsika ody feky mi. Zegny feky moe. Izy ndraiky aloha zavatsika indry karaha agnatin'ny posinazy. Aloha savait. Karaha mbola misy 25 000 madiniky. Itoety indreo mbola misy téléphone Android be. Téléphone ambilao fo Téléphone ambilao fo vola fo levina. Vola fo leva fo enao raha io ki sady marigny ndraiky koa zegny fa aloha lamlamony jiaby ty aleko vangatsika otamare. Baba José. Baba José io. Anao zala mifoazatsika ty ody aloha tsika andeha ody. Zovy zegny zala. Zovy zegny. Aloha batibate izy. Teny lambana jiaby raha ty. Manafo aloha batazy aloha atao bielatra feky aloha fa savianao posinazy misy lamolomony fanazoko jiaby mbola zahoantsika ota mare. Oui alohatsika aloha eza misy ty mipetraka ko ty tsika tsy lavitra mibara ito maritraria ambadika ry tsika miolaka gauche efa tonga alohatsika aloha.
Odiato. Karibu. Ha, fa, foi. Zay ty tondra olonao ty ozy ty na mitambara terio afa hitako edy boka izy ke fataona andre bielitra efa namoka namo nandra zay tao indesinay ty izy niany zala mbô mahita za mbô ifezika izy ndraiky ty fô hempaka za mitsitokatoaka nyty isan'andro aza tao magnanjaigny olo mamo rano fanedy ataova karikare vadinao amzy iya karikare vadinao ampiseha izy ameza hanigny fa tsy ao mosary ifezika fô izy ndraiky ty za tsy naefa akô ma tsisy lamony hely madamo mba andesinay marigny zegny mba ataony taxi za ialanandre za tsy naefa zay olo mitondra olonao mandeha modiky tsy fandre jiaby maniaraka ninantoaka tagny zay tsy direct madame tsy marigny zegny nandre mbô mahimbo toaka ary nitondrasy nandre izy ke fandre jiaby takagny nivrezany toaka taminazy zay fa zay tsy ningiaky zay za ialanandre aminjegny merci nandre fô ndraiky nagnatitry azy ataonay asa soa feky zegny amahoy atsika ka tsisy savasavaposiny baba José tsika niany tsisy raha tsika boka za izy ka fanandrigny za fa izegny edokony agnaty tritrinaka tonga dia alentsika raha jiabinazy ao ok mama zany kô mafana koa ny andro za ty mbô tinagna siro vanga siro hely ala vavangany reninao zegny tia mba sambandraha izany ko mbô nangataka taminay edy tsisy raha ampiagna amizegny efa zegny fô ninaty sirony amsao mbola ampy volanato aloha tsika ndevagny raha zegny namsao ninao siro aza fangatangataka ao tsofa mahita nany any misy levezeko edy tsamiako sao lanilany ravinoanay mama alotsika ody zany ko alotsika allo mama oui irio edy gognarono volagniny directeur takô tsara mandeha l'école ala izy miola baba magnano école missionnaire zegny fô zarekero mamo lava sakindra mandeha l'école mana bataba fô mantoatra faranako abika reky za ko ndro fiera ely za magnandre zany ko andre tako mbaba tongotongo nagnisan'ny zazalay endrany kilasy sady mahay za zare niantsy maintsy mivolagna fô tsy zahavagna fô tsy mivolagna za fa mikemokemo araiky rio fa ty volagna fô izy ke za tsy zazare andre samy mpiara-mianatra magnanaova koragnanandre isa lapota fieritragno mpagnaka mitsakatsaka avy ro na za tsisy tokoragna amindro zava zare tsy afa mivolagna atsika fô zareky masonjare za paineny za asa raha andeha ho avy ro ziska zedy vavivavaka andro asy abdo marininy viavy ala memegny nazy sirantsiragna vavady jiaby igny mamaniry jayanamana fa sarana ino izy za tsy mahery magnania alotsika ty fô zareky iny andao ikoragna amitsika za avy edanao allo kiraha tsy nivolambolagna tsy nitoditodoka manafony petere manafony petere ima mamanao malakilaka tsika ty malakilaky raha nagnino mazy namony tegna tsy naty sa vo tomparanommay tsahoako reniky fô izy sora me alotsika karaha natao friry alotsika mama aza mivolagna za miasa olanjare fa zare kô fa lefaka kaigogna roa iny io l'école aminay fô mba maro mahirana tsy aza miara-mianatra aminandre kô tsy mitovy petere afa magnano misy hoe kafanao jare ke andalagna mivonika tsy zegny matongoda
Aferan-jaza iran-tegna olo maviany. Mbo ela tsy nagnantso kilaboaviny ty mbo nagnantso eky. Allo dady ke koragny tsara fogna ela tsy regny rô anao aty fogna mbala sofisofy kely ke kory dadao mbola mamolava fô rôgne isan'andro vao maika nagnantombo i vola hely nalefanao anke falany raha angalariny lasta iray empaka rô za amiraha tsabony zay agnaty fô tsy haika atao koa raha nanakory loatra ndraiky maizegny fa nivadiky jongodra mba entany vavakely ka izy tsombo zegny fony avotro fiainagnaandrevy minavafara mbo beky volotoaka izy ave tsy haediko n'izy ty fa za ndraiky tsy ela ndraiky za ndefa vola ela aminandre agny fa anao za miasalo amizay agnaty ia volagna fa anao ka fagnandefa azy ia ambeliko hely malonao fa mbola misy raha atao kelikely zay misaotra nagnantso ilaboaviny managnantso takey nagnino vola ho izy nagnantso izy nambariko azy raha tsabony o isan'andro akenao mamy mangalatra vola i za zegny ataonandry olandafa andeha hitantaranandry problème za tsara mangalatra raha nitranonake za mangalatra ataonao tsy haigny mahaigny izy mitady vola i akagny ilanino mitoaka isan'andro anao zy magnano zegny mamanedy anao tsy maintsy ambariko fô izy ka fa magnantso afiregny ma izy mandefa vola ho izy takey afa tsy ela ho izy fô tsy haika foriagna oui volagna izy atava samy malakilaky Iana. Ambesakedy za edy za andeha rio malaky fô. Ia. Nazovina arinanao igny? Tsy Abdou ndraiky karaha magnatony za andeha hagnino. Jaiane. Karakory. Tsy azahako molany fagnamandinika anao fô letry ny moaly misy ino? Anao viavy tsara bike. Tsy mamanao niaraka taminao ny moaly igny? Mama nanteraka za ary tio ka. Anao tsy zanikizigny. Zay koa marigny, anao tsy zanikizigny. Zahava tsara agnanao keke. Viavy magnan'igny mareninao. Izy reniky tsy haikeky za nesy zanany zanany fô raha amina fô izy reniky niteraka za tsy mahita renika tsy izy. Mbo hitanao ndraiky tareny zigny vatiny zigny jiaby. Hitako izy feno fery. Hitako izy io za. Labe rehefa tsy hay izy mafoty sa mahinty ko fa tsy hay azy magnano zegny fô izy kokony reny zegny edy zay reny zigny tiako mbola madi ndraiky raha hoanina andeha akao madi madi feky laniky tsara be randrahony zigny tsy marigny anao zay ary zegny izy avy aminjegny anao kankaraha tsy reniky zegny edy za ialanao aminjegny anao karaha ela Jaiane tsisy raha naela za loatsy fô loatsika ty ôdy asara nagnino Jaiane allo anao avy ety karaha mbola midoko fô allo sy mipahininy za edy l'école efa kerikery amin'ny ratsabony Abdou la gazona l'école akao reniky boka ferifery izy ary za ndraiky mandiniky zegny karaha magneza tagnany mama jiaby ferifery sindry ary iska tsy izy nivolagna mbola nandre hidanagna andrahony izy ko za tsy nihitra voa masona leranza mety latsana konkompery fô mo tsy azony tsy haiko ndraiky namitonga zany eritseritra magnano zay karaha mariny fô ndraiky karaha volagniny Abdou tsô mbo tsy reninay mariny izy igny za viavy mifaniny sintogny sora jiaby mamela zazagnahary moa Karakory Abdou sala puta hay hazo mamandalo milako tsy hitanao koa izy petera manafo sanjinazy mafana edy andro ela
angamba lavatanana be igny ao mbola sisitra jiaby migadragadra aso ezy aloha dizy nitsovontsika ely edy allo o Peterey zava izy gandrakana Peterey karakory salapota ça va oeza manao ty za andeha monjy fitombavaka meka l'église fitombavaka anao mamivavaka tsy azo ialagna izy ka mbola miaigny eto ambony tany fô vavaka laram-pamegna voalohany Peterey onika ivavaka tatao be tsy maintsy alobaka mba mandehana baka nareo mahita fizanzo agny ino tombotsy azo avao tsy anareo fa fiainana mandrakizay mindono abdoa za tsy hoay ataoko ino zaka mandeha agny lasa fomba ny jodasy edy nataoko alotsika Petery andeha amin'ny bureau-nay ary aloha nareo mba mandeha zany mba mandeha tsika mba nainiany fo nareo mandeha agny maro ahita agny à l'église agny zay niany tsy voaratinao amin'izagny Peterey tegna marina na mpagnaraton'i Jesosy anao fô zay niany tsy voaratinao amin'izagny sady alohatsika zay ke ndeha hinagna betsaro amin'ny kazibaro kory anao miala agny ry satana mba satana agnanaovanao zay zay miaigny milamina karaha olo jiaby aketonao satana za ko nigaga aminazy regny nareo abdo ndraiky salapota oui raha ataonareo zegny tsy mety ino tsy mamety mandeha migiaka toaka mamolava anareo amin'ny maditro koa tsary mandeha l'école izy ma le ataonao fô mety tsy raha le ataonao fô atao mety amin'izy ty hitanay mety ka nizy vambadika ty sady ziny mafalifaly fonay le raha mafalifaly fonao ataova bon ary zegny zala izy nareo magnanaovanareo fa za andeha allo tsika mandeha bureau-nay ry ambilagny izy salapota ambilagny izy fa ify tsy raha vazontsika amin'izay olo fa tafiditra lalagna ny regny za andeha zalahy za tsy koragna aminareo eky ok Peter vavao anay mpanota aja ihany Wof magnantso ka karaha torinao manasy lasety ihany nefa ndraiky karaha mbola kolalisy iza ianamana nino izy karaha mandrimandry fôko izy miantra izy akô zaboka mbô miantra izy torinao vo atova za tsy navita zake io mbola zay niany mitry 6 heures zegny tegna marina mitry 6 heures ke lamigny tsara be ny programme drako izay edy raha tsy tiako amin'ny mama edy zay mitry 6 heures izay anako izy mavitsy salasety zegny efa pare ankeranao io za ty tsy tihina za tsy tihina anao ty mbanio za ke tsisy goûter maventy andameko anao tapinazo 200 anao sazanao izay za tsy mila 200 hoany ankera za ty tsy tihina izy io za fa voky za fa izy aja iana sasanao lasety ye raha magneky fô ijaiana lera ataony zokony tsy eka aby karaha nampiovy zokony ty tatoato karaha nio banahina malivaly tsy efa eky tsy ihinagna ankera zay azafady kôko mipery-jaby miraraka akao karaha fahitiko fô izy ndre manjo ankera mikarokaroko azafady zagnahary moa tsy mbo ia salapota ndraiky ry fa kerikeriko za zegny mahita zare zava igny salapota ijaiany igny volantoka izy aza magnano misy jiry be jaiany avy aty malaka anao ya misy ino anao ke mbola tsy tontotry fa tsagna io ino maraha matontotry za karaha tsarinandry mamanao zombi zegny edy ndraiky aminao zay ke ndeka anao tsy mbo andeha agnaraka zay andeha keza mizy andeha seliselasy agnaty ala iny any mitry 6 heures bokan'iza iala hagny bosy zegny alohatsika fa naza mandinika ty tsy lavitra tsy lavitra zegny alohatsika ialanao miaraka amin'ny Peter zegny raha dianao
Iala, alotsika. Allô, fô za edy tsy ela edy e. Zay tsy raha ela any koa. Allô. Karaha ty edy ataony aminay ty edy anao malegny isan'andro miaraka aminay io. Tanao rivotra tsara, life mandeha moramora. Allo hoana cigarette ty. Ala e, cigarette e. Rivotra re kun milamigny fô cigarette e. As agnoara baka io briquet. Ambes yo. Tova mvavanao. Atao mga kor mestie. Atova mvavanao kebiky cigarette ty. Itsofigny. Sintsefigny fa tsy sofigny. Itsintsefigny. Iye. Agnoara baka io. Ataova moramora baka izy fa tsy raha atao mafy be magnano karaha io. Ampianary zedy. Ino kamerany ampianary? Atao moramora fô. Atao moramora izy koa fa mifilma. Oka. Tagnano eky. Io misy rano. Mety moatorigna za. Ya. Tsy téléphone-nao ka magnina zegny. Olo mibipibipy gonagona baby tsy hitanareka koa position-tsika raiky ty. Magnano ty edy zay miaraka aminay edy. Amolonay aloha mbola mangana fô. Tsy mangana ndao mihinana sikety. Anao boka mila mihinagna matetitetiky miaraka aminay. Anao nika miaraka aminay andavanandro anao tegna milamigny fiainagna anao e. Tsy zegny anao mandeha mandiniky zombie be aminareo fa. Agny zavony volagniny Abdou igny. Karaha marigna anao tsy ary nihinagna raha maloto aminandre koa izy. Za tsy niova tsy nalany vary. Ka vary andrahoany mama niova tsy faniky feky. Sady zegny marigny. Tsy possible ke manika tsisy raha pitipitidrao latsika ko amin'ny raha magnan'igny. Za ko gaga aminjika e. Allô za terinandre mody fô za zegny zalafa ty mody e. Tsy voasiaka. Allô, aterigna anao sady andro efa lera mody. Ndotsika. Asa nagnino ndraiky Jayane igny agny tsy nandeha ta l'école. Tsao marary zegny andehanako amindro agny edy. Odio. Ala, Petera, karibu. Mbola tsara maman Jayane. Mbola tsara. Ya, zay boka andeha l'école, tsy tonga ta l'école Jayane moa lasa marary izy asa raha nagnino. Izy rô nandeha l'école no moaly. Zegny fa zahay mekimeky tsao tara fa izy ka rabeky ny asa fagny izy ke sa mbola antrano. Ke tegna tsy takao izy ô? Izy tsy tô. Ielany fagnahy ndraiky za maregny zegny karaha tsy ary nataony zanako zegny. Zegny mahatonga za magnontany be aminao i. Andeha agnontaniako azy edy malôha. Jayane! Izy koa ny mamatsake e. Zafoka. Mbola nanjaigny izy efa nandeha. Zalahy. Karaha tsy ta l'école zegny izy no moaly ho izy Petera. Marigny zegny? Ie, zaza raiky fa olo nandeha ta l'école tany. Raha anao tsary mamosa aminaha. Raha nagnino? Anao tsy magnontany. Anao boka mpiaraka aminazy akagny zanako. Izy lagnenjay za tsy mila magnontany fa izy ka fa misy raha ataona akagny tonga dia efa volagna aminazy za mahay mivolagna azy. Ya. Nantika nagnano école missionnaire izaza igny. Naheny ovy izy zala. Na every zanako zegny tsy zegny ny lalagna nitondrasiko azy Andeha sotro za zay. Azo zy. Mamany.
Anao rô mandeha magnano bazarintsika niany fô za i maromaro raha ataoko io i vola ty ataova bazarintsika. Mety zegny mama, mety zegny. Ino rô antsika niany? Le hitanao metimety agny fika ataova. Ya, pare zegny. Anao za ela fô iandro if matsantsagny e. Otriny mivola tio. Raha aminao niany mamarantagna an-tany hafa. Magnino ma izy ataonao 5 lasy ty vola. Izy if mahampy raha bazary niany. 3 kon izy ty. Maretsika vevy tsy miboaka eka. Afa agny plano ake amin'ny vola io. Si zegny edy raha mavoanao mamana edy. Meza ty vola 5 ave 5 bazary niany, 2 bazary marembo amina raha tsaratsara ela izy. Ary io ara marefy tsy magnano bazary. Zegny edy baka ve tsy mandeha bazary eky. Abdou. Ouais, salaputa. Karakory. Atsika andeha balibalady ily amin'ny lalana. Atsika ny mbola miambigny rabekiny tsy mety avy. Iya, izy koa gnano avy. Ija ihany. Izy fa avy. Izy mitsaka tika raha tika avy ta. Oui. Karakory Jaya. Karakory fa ela donc andre take. Fa ela na vianay teto fa. Fiboagna avy aminay koa gidra magnadary le boka antegna ka fa boka. Paininy za. Le zombie. Fa enandre. Karakory madou tsika boka e. Atsika koa miala fô mandeha fotoagna. Matanimboagny e. Telefone io raha fa misonny lava. Izy teo koa goagna baby ko mbo taregny programme antsika. Tapahagny apery zegny. Tapako izy ty. Fa tapaka. Bon. Allô tsika. Allô. Zava dolo mandalogny eo. Zava. Si José. Hitondra elitra soeza izy ty. I dadany laboavy. José. Nao mizy. Doko mariny zay ko. Mariny zay ko rakotro za tio niany. Mariny. Am doko marikitra ko mariny zary. Mariny zay. De bazar donc izy. Tsy misy allô fô. Papa José. Ouais matizala. Allô tsika. Ouais, andem place. Allô tsika. Allô ndre magnaraha. Anao mamisy raha. Efa hainao edy baba José ka fa Allô tsika. Roe manao mielitry be ty tsy. Ndeha antsaka. Eza mataratsaka ty baba. Allô magnarandry. Allô tsika. Angao zay misy trembo glacé tsara. Ary misy Superwex. Trembo sa Superwex zay andehanantsika zany mandeha jiaby. Le pari fô hoany. Allô tsika mbo gnano trembo glacé ily niany. Sady zegny tegna pare sady zegny mbo azogna maromaro hely vola ty. Avô zegny mbola nilany Jaya. Sady atsika misy zozo miaraka amitsika eo. Zo mizy. Speta ily. Tsy. Anao tsy anao zafiny akory. Zaniky ile boka. Zovoka amizay. Zaniky zombie. Zaniky viavy memegny. Iya, ile misongisongy sore. Zaniky mazombi azy. Eza magnano zegny amin'olo ndre tsy mety zegny fô. Allô tsika. Anao mbo mampitoaka. Andramagna hely fô, andramagna fô za. Raha jiaby ka andramagna sentry mety zegny. Andramagna hely fô. Allô tsika. Allô le fasa commande. Samy mangala le lany maloha ide. Ataova tsy araikaraiky fô. Atao 2 litres direct. Mampy zegny malôha 2 litres zegny hoanitsika aky. Izy ataova 3 litres fa za malanilany. 2 litres fô. Anao nosiko vola. Abaka tsy vola. Ary mangina. Alfasa, ataova tsakitsaky ely izy ty Monsieur José. Misy tongotra koa akao. Aronjato araiky. Ataova fola 200 zegny. 2 zegny. Ataova fola avao serve. Mbola tsy avo olona saigny nandeha nagnano bazary andro fa 11h magnano tio. Afa masany tan'izy vagnany kay nazo i vola igny. Izy igny niany ka lanina mitoaka. Izy niany zala mahita za ike. Ody madamo.
madamo ode madamo magnano io lavinagnan bazary eza raha nasaigny nivangeno madame lany vola azafady man afo andegnany bazary ny alanao tragno amitoa karaha indesinao avagny afalanao i vola jiaby igny zegny to raha lany lie lany jiaby zaza lafa tsy haiko raha volagniko aminao olo be fa tiary ndraiky rao mamitoaka isan'andro anao tsy mahay volagnin'olo azafady lany vola madamo ke ino ro antsika ke matragna ho izanao ro tsy alondagnany bazary ndraiky katsika ala i vola zegny mara ivozagna avan-tragno ato anao azafady rofo tsy haiko eky raha volagniko aminao io zaho hoandry Jayana. Mbola tsy avy izako anao tsy? Ie, izy mbola tsy avy. Na izy niany tsy ta l'école. Zala, efa tsy ta l'école ka. Ary anao tsy nivolagna taminah ka eka tsy afa ohatr'izay. Izavy igny io. Ode. Zaza tio. Raha azonino. Azontoaka le boka. Zany fo. Nandika nataonao zegny ny agnarana. Za tsy manana reny boka magnano karaha anao tsara zava aminao izay. Za reninao zany terkanao. Non. Ataonao antony tsy naniko anjahoanao rabrabana fery. Azava. Izegny farany hoaninao takely hatrizay anandraoky jamba boka zaletsy zay le boka zaza ty anao ka tsy hinagna an-tragnonah ke za tsy antoko fiaignanao mandeha amin'ny tany misy anao agny anao ska fagnanjaigna anao d'accord za fa misy mpamelogno za magnamia toaka sigarety le boka toaka ndraiky sigarety zay karaha mahavelogno anao zanao za anao fa mahay fo atakatra izy za ialanandre amizegny Jayana angala rano zaho iseko za ty tsy nahefa zegny entsika za ke maregna anao mamalivaly mama anao popoka anao popo le boka zanakanao ala amizanoko akela ste lasa anao mandeha agny anao mitovy raha magnano zare roa mianaka andeha edy za afokazy be zay Jayany angina mama azo mandeha Jayany karaha nanegny ndraiky zanagnaboaka izy igny aleko iambe aleko iaretiko eto feky Jayany mafy mangina mama andeha edy za tsy mbola mahita ranomasondamo tsisy mpamitsy za andeha mamanao tamtambezy mamanao tsya kofa Jayany matanandiananao andeha ereranavolagna izy andeha agnaty bara mafy Jayana mama nagnino manao mama torigny mama nagnino eky na Jayana fa tsy ake zove kitondra izy l'hôpital mama andeha antsoviko fagneky dadiny laboaviny igny dadiny laboaviny dadiny laboaviny i mama torigna fa anao vety raha misy ino tsya tsy haiko fa izy torigna fa hitiko te zalahy allo feky zegny ndesigna l'hôpital malakilaky olo torigna zegny allo malakilaky ary zo zegny afa tsy hatany misy ka problème latsika magnanto izy lalahely tokony tavandraigny ka vola aminjegny afa tsisy agnantso laboaviny igny feky izy agnano agnandefa vola igny fa tsy rarapirapegny niany ty
Pipinety daty karaha fadila fontsy izy ty antsovy kely ety zare samalisina ndare agny. Allô? Ala boavina. Ande karaha dila sarotra antsovy. Rô nagnantsognantso anao kun zay efa anao tsy azy problème kun latsika ato I mamanjazabari I toragna narara l'hôpital zay ke I tsisy vola nara sambor kek tsy ke izy ka possible ro alfasanao I volagnanao alefanao igny fo tsy ek ra sambor ke ra narara ino ek zay toragna fa l'hôpital zay ke tsy afadalagnan zanany fo zay ke namparara zay ke ia fo tsy ela ndeka après 15 minutes za mandatsika vola zay miambagnanao edy zay ie Zay gnasahino kara hafa makany mandeha an-tragno aty eo. Tegna evy magnano la vintegna igny. Le boka magnano. Eftezanao. Kara mpamapamaka tragno jiaby. Migada le sté. Maola aty eo. Dadily laboavy. Dadily laboavy ne? Azovy kam daladala dadany laboavy an'izay. Dadily laboavy. Alors, kara zay. À l'hôpital zare. À l'hôpital, misy ino l'hôpital? Mamanao agny. Raha nagnino? Je sais pas. Ie, andeha agny feky za zegny fa marantagna agny feky kone. Avanao Jayane. Avy taminao fa namparary mamaky agny ino aty ka. Areza fo ma izy. Izy ke Karakory anao zegny mama? Za kuna fa lany fagnahy za Za kantonga tako igny ndretsy tako I dadany laboavy namizegny nagnambara za fo andre zegny à l'hôpital aty igny za nandeha taty. Za zany ko tegna le gaga za aminao mandaka sakinao. Sakinao nanity za misora anaty. Zany ko misy antony konina tonga izy ty fitiavako anao dila loatra fitiavako zanako dila loatra zegny tegna izy. Ambesa tantarako aminao fomba nazahoako izy ty. Ranomary nisy lera tragnotsika ne andry tamizegny mbola hely kay Jayana fo zegny tafaboko voalohany anao amizay tavela takao kay za ni risque za nandeha niditra takao nandeha nangalanao vainao fa lela ni protéger anao za zegny fo nataoko fa za tsy nahoako nanay gora takao Langin nafaty babanandre za fa nikarakarandre ziska andre tomboke aririka aminandre zany ko mbô karazana kôlo jiaby mbô tody fianaragna tsara be misy mpikarakara ary za zegny vognony fo za isanandro takegny tsisy raha nieritreretiko ka tsy andre fo zegny ma izy mama tsy nieritreretiko zegny mifona aminao za mama tamin'ny teny raha tsy jiaby nataoko taminao igny tsy fahaiziko zegny bakanzy anao mberiko tsy reniko mary mifona za mama manomboko ny azy avy tsagnam-pody eky diso za avy tsagnano manomboko ny azy agny anjanao za fa tsy homenitra anao eky aragnaragna anao fa tsy ataoko le boka zegny fô mama anao tieko anao reniko mamindrafo aminanao ka zegny zany kôfa za eto fô kilanao lalandava za iana mamindrafo aminandre roa tsy madamony baba José io Azov
Fiavintsangana rio. Oui. Tanao izy. Hitako izy. Mety izy donc izy. Allo volagnintsika aminazy izy ozy mifotreka be andalagna roa igny. Izy mifotreka amin'ny sisin-dalangan'olo amin'ny tragno roa? Ia, volagnintsika aminazy. Zaho ko tsy nefa batabatizika. Tsy andray saokondratsika tiany any andeha ivolagna zegny. Zegny tsy problème. Aralo ide. Madame oh madame oh. Minao de mba volagna fa tsy riny. Madame José. Madame Baba José. Bo miavagna anao ty. Zamizy. Raha nagnankory misy ino? Magnanjagna ao. Zegny ke ko mamegnatra edy volagna zegny fa aloha izy volagnina aminao fô. Efa meka ko ny José aroho amoron-dalagna amin'ny kanala aroho izy. Fa mamoakanka izy tsy avy andro afina izy ny nagnano okay. Efa ko izy. Ary ino mara tsy nitondrasan'andre izy andre olo fovoko volana azy isan'andro. Tokony naterin'andre ka izy. Lambanazy jiaby feno goda na zay manambotra izy efa mahivihivy. Za malofa tsy nahefa lasty. Magnanjaigny off eke. Za efa reraka za figantoaka anazy isan'andro. Ny contacte io laba morgary za io. Allo izy aterin'andre agny magnafe izy fô reraka za figantoaka ny zy miloboka isan'andro. Amboarinao ily zay madame fa mari godra aminazy io. Ambesy maloha. Misy raha tsy mazava aminay. Aterigna kezy olo io. Tsy azonao maratiako koragny. Ia. Izy miloboka mamokay amin'ny morgue agnateragna izy mifova ko ivata mangatsiaka an'olo aby raha hitan'izy ka mbola tsy vola fa tsy ekeke. Ke anao fa nikoragna amin'ny olo ababa ko? Afa nivolagna aminjare za fa raha terin'andre agny fô izy. Mafimafy mission zegny dada fa tsy metsy magnamboatra ilo zay. Mboarinao ilo zay olo agnafe olo iala tokana izy zegny. Docteur tsy magnino zegny, tsy magnino. Allo tova donadona io restik. Ka va mezigna lasty. Tery malobaka izy vatitra andre agny andre ve mioko vola. Allo me zay letra zay aloka zay andeha ito. Zay vao nefa tsy mbo 50% mezanao zay kima lo. Ja. Izy vita kagny izy veke mangala 50% favela. Tandre mizy tsy aterin'andre agny fa mahita za andre Aterinay agny izy. Yo ary. Ok. Allo tsika dade. Itinao Bate. Tinao. Ya. Allo tsika nao fopaka malozy. Ya. Anao opka mitana vitiny ro. Olo ty koa raha miolahola ndraiky izy ty koa. Zalahy. Tsy hainao raha mbala mampiotakotaka izy. Mavesitra nge izy ty. Anao mangina. Olo to isan'andro amantoka fa manaf. Izy ka mbala tsy femby diana raiky toety Na za fo fa mamafa. Allo sokafa boky tragno i. Mavesitra izy. Allo mpanongagna aby io boka izy. Anao boka mivitiny egny. Ie. Ampanonga io. Ataovanivony. O dada. Karaha dila maro raha ty. Izy matanagna anaovantsika izy. Atao agnivo ake tsara biboka izy tsy. Asefaka anilany araiky io. Ie, amifata araiky agnivonjare roa io. Aranao zalandohany agny za impody amin'ny vitiny. Allo. 1, 2, 3. Eo. Igny zala pari Vita zala mission Vita. Andeha lentsika volantsika tavela. Ya. Agny vita mission jiaby. Amle tiavanao azy. Vaditra n'andre agny izy. Ie. Pare zegny io ary volan'andre tavela. Bawana. Lamigny brati. Akory. Ezina nantsika ty. Place mazatra boka. Ok. Lasatsika. Allo. Ala, ambes malo edy. Farez mitanina ambilan'andre zegny ko. Zegny ako tsy agnivo zegny dada. Agnivo. Nasefaka nagnivon'ny fataroa zay izy. Zegny pare tsara be izy tontotra avako mazondrafo. Zay. Mama, anao kato managna akory? Misaotra magnontany zany koa za zegny na reraka na resy. Ila boavaka mbola voavako. Andeha manganao zegny izy.
Aiza izy? Iza avako. Anao viety io olo zay. Laboavy. Nagnafory mandre ato. Soragna edanao avy. Aiza Jaiana? Za tio. Jaiana. Jaiana. Sintra andre? Ie. Mifankatiava zany koa be. Fa erany ataoko nazy. Mama, anao izy magnano zegny. Tegna le resy za. Ave boka anao zany volagna mafy be io. Za boka tsy mety mihezaka baka za. Oe. Mama. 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 Ala boavy nagnino mizy. Ala boavy. Mama. Andre mangina fô izy fa tsy namantsika fandalovagna ny tantany. Avy taminao fô izy ke Jaiana, ka tsy avy taminao izy ke tsy naty mama mbola velogny takefa. Andre za miady amin'izay fa izy fa tsy namantsika. Fô andre mangina za mitomagny. Areniko tiako rô. Keky zegny Maty za hoe. Avy taminao fô nataonga izy ke mama mifona za za avy tsagnano aminao eky mama areniko rô. Raha eka amin'andre roke mifankatiava zandrinao i. Aranitra ataovanitra ho anao amin'ny zanakanao fa malivaliagna ray aman-dreny aza atao fa tsy vahaola. Mety hitonga problème aminao amina avafara. Izy edy magnan'igny ke. Koa tsy namalivaly ray aman-dreninao anao mety tsy nagnan'igny ny afarany. Tiava reninao ary azo valivaliagna. Marigny zegny za zegny zay lafy nanegny. Arô, avy amin'ny raha nataoko fô nataonga renkinke tsagny ilanay kampoto magnano tio ke. Za zala magnantra tanora karaha za aza atao zala malivaly ray aman-dreny izy kone clé megninay bokanay mahantra reny fô tsisy masolo placen'ireny zala. Tsy haiko eky tanomboako zegny tsy haiko olo taiza za ditra fa tsy solo tsy mahay. Za zegny donc andeha donc amin'olo feky tsy haiko olo tokoako. Zegny fa Jaiana feky ndesiko magnaraka za fa anao magnaray mafiainana anao feky magnanaova mahitsy ary mitadiava asa tokony mahavelo. Wey! Esa mazati. Azari. Esa mazati karaha fatako ila. Wey, esa mazati Zangari. Wey, vonjena ndeo. Esa mazati mogati morgue kizaze vonjena ndeo. Sukafa chantier. Vonjeo. Vonjeza. Suka farande tranti fazati siol mate. Vunjeza suka farande suka fchang. Sangare angat morgue sawa ol mata ila na yo. Ini kerana tonga zakat. Zati siol mate. Ol velong sa funzeo. Weh. Azafadamsi, nangin mazan gadan andring at morgato. Sambarane ula fa natno zang nampidirane nota ko e. Chumoy nandrik zaul nam fo za tukut titring at morga. Ano bukro fo chini kita ne kale zang na tongone nampidne toro. Kazuful lang at jataki. Ang misugungor la rin ang fo chine fo tiole fa mate kel natir kel fa gadane ta ko fa kono takia. E fa chik mandang rin desafin ka vingano. Zafa izare zande. Okay ramsi. Indrek maranazo anot. Ata din labuavel.
Tete laboavy chérie raha nagnankory maty zahay zake tafaty agnaty morgy ehe anao baka tsy tokony gaga ikatagna anao ny fofa afa demi-mort ny ro anao hitan'olo amberin'olo afa tsy velogno feky ka zegny mbaranjare naty zany fitrika tagna iaka le hoana fa toaka aza volka voltoake voltoakeke voltoaka voltoake fitiavany zanaka tantara ny soratany Anaël sy John Sketman mpandrindra sy teo amin'ny lafiny teknika Sketman John ireto avy namelona ny tantara Anaël no Jayane, Juliana no Jayana, Erwan no Peter, Isidore no Salapota, Laboaviny, Adelma manjayana sy Jayane, Orléans no dadiny Laboaviny, Kevin, Gardian Morga no Kelos, Migler no Abdou, ary John Sketman no José.